Haphangni sebukno simi kha waryawi tabuk Tiprasarok baniya phaiching kha walaijak. Tabuk juda juda baniya baino kwrwngjak tongo Tiprasarok. Abo haino Khowai Champa Hawar PS ni Arun Debbarma chamung bwthaini phalnok twi baniya khlaina chengmani 2007 bisini simi taklai 2020 bai bisi 3 kawi thangkha. Kogono tongo, swkang silini mokolo kwlai khe kha hamrwui kha pengrwui hamrwi mano, phiya borok hamyani mokolo kwlai khe hamrwi manya. Abo haino tabuk swkal sili mili hwnwi kwrwini jorao phano kok mwtai sago kwrwi borok sitrarokni mokolo kwlaiwi takhuk Arun Debbarmani chamung bwthaini phalnok khamwi thapla chajak. Khowai hangkao Champahar PS bai khopjak Rajnagar hatini Lamprao phalnok achuk rwui baniya khwlaiwi nukhung pusi tongjakmani takhuk Arun Debbarma. Phiya sabo tei saborok jani thangnai horni damsa khakchaswk tangmani jorao hor phwrangwi rwkha sawi manliya, abo bai khamwi thapla chakha chamung bwthaini phalnok tei ganani phalnokbo. O phalnok bai se chadrop nungdrop ajiui tongjakmani, phiya bwkha sitra borokni mokolo kwlai tabuk hangar thapla chajak phalnok. Bini phalnogo apple thalikni simi juda juda kaham kaham chamung bwthai manthogo. Patimani koktwma manwi hor bwtharnai birindiarok thangwi sogwi phano sogwi sini swkangno khamwi thapla chabaikha hwnwi kha duma kok sawi khwna rwkha phalnok phang Arun Debbarma. Pua 12ta rok simi khamkha na, ang 1:30 o khobor mano. Nwng dugan rima hinkhe koi bosor wngkha na? Ang dugan rimani to 2 bosor moto wngkha. Nwng takni bwkha tamo rok song tong dugan khamani? Dugan khamani to ang to mo bai se ani family maintain khe choli tongmani ba. Tei saijo rok mankha hwnkhe belai kheno chathoknai. Saborok sokhna kun sondeho rok tong? Tang kuno sondeho rok khlai maya. Niji sochuk khe nukya sabno sondeho khlainani ekta tei ba sogwi no kham kha. Nwng mo dogan bai choli tong? Mo dogan bai choli tong. Tei kuno pesa kwrwi. Kudumo se. Para hwnkhe mo para boja kwlai? Para hwnkhe Ramdon para. Nani kagoj potro je documents hwnkhe twi baklai. Swiyo. Borok phaimani prai 2007 o phaimani, tei 13 bosor ani choli tongo. Tei oro mo village phano oro mano ang prai 2 bosor moto choli tongo. Dogan hwnkhe duita dogan, kaisa phol dogan, kaisa hwnkhe grocery dogan, bazar market. Hwnkhe mal hwnkhe ani o je bazar mal khai, tei dogan tei Prosan Babu. Tei ang bono bara kisa misa ri cholai. Nini mung khe? Ani mung khe Arun Kumar Debbarma. Ano khe Lalit Mohan Debbarma. Mo dogan khamarok tini kebono jajano kha? Jano khama to emon PS no saka borok borok phaikha. Fire service phaikha, phaiba o dogan rok khamsi pai tongkha, borok phai sokphai hwnkhe kisu manwi phano narwk manliya ta. Oro bazar thaisingo je TSR bai thana no staff tongo, borok bo saimanya, borok khwnabai phaiwi bongni nungmani twi bottle rok bai twi rwi ri nailaikha, kun mote phano borok narwk manliya. Erpore hwnkhe number bo siniya sabo phone khe ano. Hwnkhe nini dogan kham pai tongkha, phaigra di hinwi. Erpore khe phailaikha. Phaima pore khe dogan khamwi se pai gelaijak. Ei obostha ta. Dogan khama khe nwng koita rok khwnakha bo? Bwswk jora rogo? 1:30 rok, 1:30 minute rok. Kubun phasing o salni horono Champahar PS bai khopjak Rajnagar Robicharan kamini BJP mondol 22 Asrambari booth center ni president Diman Debbarmani phalnokbo haino samung sitra tamnairok bai hor phwnangwi sokchai rijakha. Bini phalnokbo tabuk khamwi thapla chajak. Patimano twi bo sakha. To ani oro dogan sokjakha, koita digi khamkha abo saimanya. Hwnkhe oro je dogano tak phungo jara cha nwngnai hinwi phainai rok dogan pato borok ano saharkha nini dogan kham thangkha nwng saimanya de hinwi. Ang aphuru nogo phungo tong tongo hwnkhe ang phai naiphaikha ani dogan kwkham nukha. Hwnkhe ani dogan haino tei kaisa Tulasigoro bo kwkham hinwi khwnago. Bo hwnkhe phol dogan riwo, bini dogan bo tangwi sokjak saimanya, ang khai to BJP party khlaio, hwnkhe kuno party no twi da ano kuno party BJP party khlai hinwi da naslajagwi sokha saimanya. Hwnkhe to phano ang bui bai bo walai sulai kwrwi, ekmatro ang party khe BJP party, hwnkhe chini o jaga o bo BJP bai Iko amtwino kesa kiring wnglai tongo. Hwnkhe tabuk iko ani naidi dogan jotono khamjak, hwnkhe ani je wngkha doganni koyekta manwi twlangkha, ang to oro o singra rok wngkha rok khai phalo doganni manwi rok tongo, doganni manwi twlangkha, karai rok twlangkha, tawa twlangkha, hwnkhe thok rok tongo ani dogano, wngkha repsi thok rok tongo, aborok jotono twlangbaikha. Je nangma nangma jotono manwi twlangbaikha, ani tak kono mungsa phano manwi kwrwi ani o dogano. Nainidi tala bokhokjak, o jaga o iko yang tei jotono tongthogo. Amtwi khlaiwi wngkha. Iko. Ajimungni thai sokchai rwjakma bai tabuk lama manjakya wngwi tongkha takhuk Arun Debbarma, haini bai haste haphangni thani bo chubachu mankha ba belai hamnai hwnwi koi tongo. Kubun phasing horsani horono kaisa amchaio khungni phalnok sokchai rwjakma bai swkangni simino warai swngwi obo hai khlai gwnang hwnwi tabuk sumo achai tongo amchaio.